Ini adalah kumpulan klip gaya menguap hewan-hewan di alam liar yang mungkin tidak semua orang tahu. Dari burung pelikan, singa, gorila hingga ular semua memiliki gaya menguap yang berbeda-beda vibesnya. Dan gaya menguap hewan terakhir bikin merinding karena mampu melahap manusia secara bulat-bulat jika berurusan dengannya. Bagaimana, sudah ikutan menguap saat nonton video ini sampai selesai?